Патӑрьел районӗнчи Ҫӑлатӑк ялӗнчи часовня хута кайрӗ. Ӑна ҫак тӑрӑхран тухнӑ ҫынсен тата кунта пурӑнакансен вӑйӗпе лартнӑ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Ҫӑлатӑк ял пуҫӗнчи сӑртлӑ вырӑнта темиҫе ӗмӗр каяллах ҫичӗ ҫӑлкуҫ тапса тӑнӑ. Шыв сарӑлса юхнӑ тӗлте шурлӑхлӑ вырӑн пулнӑ. Кунта ял халӑхӗ выльӑх-чӗрлӗхе шӑварма ҫӳренӗ. Эпир ҫакӑнта ачаранах килнӗ ак ҫак вырӑнсенче эпир ак кун пек чухнех сурӑхсем кӗрсе кайчӗҫ ҫакла чакана. Эпир ак кунта лаша вити те эпир лараттӑмӑр та ҫывӑрса кайрӑмӑр. Сурӑхсем ҫакӑнтан ҫур ҫӗр ҫӗрте килместчӗр. Аннесем вара пире килсе ҫакӑнтан тӑратса илсе кайчӗҫ. Унта этем те кӗреймен путлӑх пулнӑ акӑш-макӑш. 2010-мӗш ҫулта Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава ҫичӗ ҫул юхса пӗрлешекен вырӑнта ял халӑхне шыва кӗмелли вырӑн тума пехил панӑ. Унтан ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ Ҫӗнӗ Шупашкар чиркӗвӗн пачӑшки пулнӑ Илия атте пуҫарӑвӗпе ял-йыш ҫийӗнчех ӗҫе кӳлӗннӗ. Каярах часовня тума пуҫланӑ. Укҫа-тенкӗпе Ҫӑлатӑкри тата кунтан тухнӑ усламҫӑсем пулӑшнӑ. Пирӗн ял пысӑк мар, ҫӗр кил кӑна. Ҫавӑнпа пирӗн ялта чиркӳ тума ҫук. Эпир ҫавӑнпа шутларӑмӑр. Ял халӑхне вӑртак пулӑшас килет. Ял, ял хитререх пултӑр тесшӗн ӗнтӗ. Тата Турӑпа пурӑнтӑр тесе ял халӑхӗ пурӑнтӑр тесе пулӑшатпӑр. Ырӑ ӗҫе ҫывӑхри ялсем те хутшӑннӑ. Уйрӑмах Александр Едриванова палӑртмалла. Чылай ҫул Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче чиркӳсем лартса ҫӳренӗскер 17 ҫула яхӑн Ҫӗрпӳри Тихвин мӑнастирне ҫӗнетнӗ. Халӗ хӑй хатӗрленӗ проектсемпе часовньӑсем тӑвать. Турӑ хӑват кӑтартнӑ хыҫҫӑн яланах пархатарлӑ ӗҫре тӑрӑшас килнине калать ӑста. Чукун ҫул патӗнче подземный переход пулчӗ. Ҫавна утса пынӑ чухне виҫӗ ӳсӗр хирӗҫ килеҫ. Вот шӑп ҫавсем мӗн пӗри ҫапӑҫасшӑн мӗн тӑвать ӗнтӗ. Ман ума ҫитрӗ те ҫав вӑхӑтра мӗн куҫ умӗнчен вутлӑ хӗрес тухса кайрӗ. Вӑл аккумек алне йӑтнӑ, тӑрать ҫам пек. И шутлап ҫапать тесе кайран алне сулчӗ те мана пӑрӑнса иртсе кайрӗ. Хӗрес тытса чарчӗ. Хусанти Турӑ Амӑшӗн сӑнӗ ячӗпе лартнӑ часовньӑна Улатӑрпа Пӑрачкав епископӗ Феодор светит турӗ. Уява районти тӗрлӗ чиркӳ пачӑшкисем, таврари ялсенче пурӑнакансем пухӑнчӗҫ. Часовньӑпа юнашарах ҫӑлатӑксем пысӑк йывӑҫ хӗрес вырнаҫтарнӑ. Ӑна та Феодор епископ кӗлӗ туса тата туршывӗ сапса тасатрӗ. Пурӗ пирӗн Патӑрьел район территоринче 13 ӗҫлекен чиркӳ. Паянхи кун тата виҫҫӗшне туса хатӗрлесе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне тӑватӑ часовня, иккӗ ҫӗнни тӑва пуҫланӑ. Нумай чухне итлеме пулать, мӗн тума кирлӗ-ха ҫав ҫынна, ҫакӑн валли ҫакӑн чухлӗ расхутланса чиркӳ тӑвать, часовня тӑвать текеннисем те пур ӗнтӗ. Эп шутлатӑп, вӗсем ҫавӑн пек шутлакан ҫынсем йӑнӑшаҫҫӗ теҫҫӗ ӗнтӗ. Пирӗн православи тӗнӗ, православи кӑна мар, мусульмансен те нихҫан та усала вӗретмест вӑл. Ҫакӑнта тӑрӑшакансене, ҫак ҫуртсене тӑвакансене Турӑ сывлӑх патӑр, ӗмӗр-ӗмӗр савӑнса пурӑнччӑр. Ҫакна тирпейлемен пулнӑ пулсан ҫак кун чухлӗ ҫын килсе кураймастчӗ. Малашне эсир кунта ҫӳреме пултартӑр? Малашне те халиччен те ҫӳренӗ, малашне те ачан ачисем те ҫӳремелле пулччӑр. Ҫак сӑваплӑ вырӑна халӗ Туррӑн хӑватне шанакансем чиркӳ уявӗсенче кӑна мар, яланах ҫӳреме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.